Волонтерсен «Эпир пӗрле» девизӗ ҫак кунсенче нумайӑшне пӗрлештерчӗ. Раҫҫей халӑх фрончӗн республикӑри уйрӑмӗ тӑрӑшнипе ял хуҫалӑх университечӗн волонтерӗсем апат-ҫимӗҫ фондӗнче куллен кирлӗ таварсене хутаҫлаҫҫӗ. Вӗсене вара йывӑр лару-тӑрӑва лекнисем патне ҫитереҫҫӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем патӗнче Олег Николаев пулса курчӗ. Волонтерсем кунне пин ҫурӑ апат-ҫимӗҫ пуххи хатӗрлеҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн вӗҫӗччен 20 пин хутаҫ хатӗрлеме палӑртнӑ. Вӗсем пурте ҫирӗплетнӗ адрессемпе ҫитмелле. Кашни пилӗк кило ытла таять. Хатӗр хутаҫсене 65 ҫул тултарнӑ тата унтан аслӑрах пӗрремӗшпе иккӗмӗш ушкӑнри сусӑрсем патне ӑсатаҫҫӗ. Ырӑ ӗҫ валли халӑх фрончӗ вунӑ миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку ҫак акци ӗнтӗ «Эпир пӗрле» ятлӑ. Мускавран укҫа килсе ҫитрӗ те чӑваша. Пирӗн ӗҫпе социаллӑ хӳтӗлев министерстви кама ҫак апат-ҫимӗҫ кирлӗрех тесе ҫав списокӗсене турӗҫ ӗнтӗ. Пӗтӗм районсенче, хулара. Вӗсене тӗрӗслесе тӑраканни пирӗн Чӑвашри халӑх фрончӗ ӗнтӗ. Продукцие пӗтӗмпех хамӑр республикӑра туса кӑларнӑ. Апат-ҫимӗҫ фондӗнче кӑна ҫичӗ тӗрлӗ кӗрпе хатӗрлеҫҫӗ. Хутаҫра ҫавӑн пекех ҫӑнӑх, макарон, тушенка, печени, конфет, сӗт-ҫу. Йывӑр вӑхӑтра тавар ҫаврӑнӑшӗ пулни производство предприятийӗсемшӗн те ҫӑмӑллӑх. Куртӑмӑр ӗнтӗ, темиҫе района ҫак наборсене ӑсатнӑ. Тата тепӗр темиҫе района кайрӗ. Ҫитес вӑхӑтра тепӗр икӗ эрне хушшинче пӗтӗм районсене ҫак продукт наборӗсем ҫитӗҫ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та вот ман шутпа вот ҫак япала питӗ интереслӗ практика темелле ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен пӗрремӗш эпир хамӑр Чӑваш Республикине килнӗ укҫана хамӑр предприятисем ҫине ятӑмӑр. Иккӗмӗш, ҫак предприятисен питӗ пысӑк пахалӑхлӑ продукцинчен ҫак наборсем туса пирӗн тӗрлӗ енлӗ ҫак пулӑшӑва тивӗҫлӗ ҫынсене пулӑшма пултартӑмӑр. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ӗҫе мӗнле йӗркеленипе паллашрӗ. Ҫав вӑхӑтрах хӑрушсӑрлӑх йӗркипе кӑсӑкланчӗ. Палӑртмалла, хӳтлӗх кирлӗ ҫынсене пулӑшас текенсен шучӗ кунсерен ӳссе пырать. Волонтерсен ретне паянхи кун тӑватҫӗр ытла ҫын тӑнӑ. Вӗсен пулӑшӑвӗ кирлӗ пулсан хӗрӳ линие 26 11 11 телефонпа шӑнкӑравламалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Владимир Синдеев.